Kebra ke thom angdeng katalon bolong komajia long pini asa angdeng pena an klepon lo ke chengsia sa angdeng elitum karbila merame lama kang thur labang so kang thur hut nelitum mang pharo hini susi hamphanga song ke tokelang lapen ke thekeria tum phan elitum chopha pon lo ke ong dong bang phu nalitum ta theklong lo nang che tong dun lo ningarong par lo alang litum nelitum ko chopha teng pe na che tong dun pot mon office ta me labang so kapathira ron che plang po moilitum lan ano se akathe keria tum han sta melitum chopha pon lom po lapendet apike ilitum bonglong terang arani ing puponik lo Nobin Chandra Nobin terang pensi Joy Singh tok bi lamet po Joy Singh tok bi pensi ing pupon lo lapen ke Nobin terang penakaya lamota thaneng lo alang li supu men de kamen Dor Singh terang alang li ta naketon lo lader bengke krung saya mai elituming ni pon lo krung saya mai kachopha teng pen hang miji hansi kabin teron pi lapen kogen ingti lipson propi alang itum jumisen alam phan pon lo non kitab kang puame along sitame elitum kachopha teng pen prai pak ing koi se kitab pidi ing pupon long lo lapen ke non lab kitab kang puame judet lo polo tangte lun kana malin lo lake gujor teron lapen sarbibi kacekimu alun kana malin la an lo polo tangte pini sayang dengke kijun lo pen abdo thulang labang ke baje hinia por hut karbi alam Dibrugarh University pen ke than pon degree along ke than pon labang so ke thana koson si ke than pon ma la pen ke alang litum koson si ka bor ima pu ka to ko alam sidame na ka pathan je phan haladak chair person Center for Studies in Language Dibrugarh University Dr. Orpona Kuar nang lelo non pena baji hini alang li dak lecture pipo ili to malam ko sonsi Dibrugarh University tum initiative ke enma la si ili to malam sitame mesen mera angdeng anat sili dun bom lo pose nili tum kar bila mera me pen bangke ning thela towe chingwai chingsai lo farman bang phua me long penana lam chingwai ason pen bangke isi bang che parai pon lo la bangke muning bangke boksong along bangsi nika sega mai pi bangke ini pon indeng ko kamra ke thablang phera hawa long taman pon long apot kuma pasinang lihin pen kacu lo bajir pon lam phera ra phan ke jengsi lam phera ra phan lo ladak elitum kapathe done me sia ke hai lo em lo modharam lek the ke hai alang li initiative ke en pen alang li kene youth kene leader alang li initiative ke kem aju anar lu sang sepin pen ke klem asong mong pen hemsing teron town committee chairman ke iklang pen ke sop terang alang li pachun me phulo keong dong atum ladak nang serap dun dolo Karbi Cultural Society bolong komajia alang phera hawar promotion inti alang li penan sepatu lo ke hai timung alang li tum pinan Simon Ronghang alang li tum dode sangse lo mohon inti dode sangse lo aru mephu ronjit terang alang li tum ekdam sangkok ke claim chiting lab lo Sanjay Tokbi alang li tum poster pa bon jat ke dogo be penaga na kaim ke alang li tum stame claim pa lo pini abangke aru melong sitame modharam em ahin pen bangsi kene kikim kerang pon la si pini surjo em surjorong pharsar la pen MLA bida sing lenga thengnu sing pupon lo la pen ke karbila mera me long eta pini sing pupon lo kongchun bang ahin thin than thai solong yasemet pet na kerap dun bangke council pen tum phana sabe seta CM Dr. Turam Ronghang pen tangkanang panong pido labang so tangkani tum panang PC labang so asai ke pechun long yasemet ni tum khoros long lo lapen ke kitab sita ni tum mesen kitab paklang long lo nona dehu ke klang mohet kangpu ini tum marjong bu kitab karbia khayang bong pen ke akar that nai kitab so sin non thek long lo phar suriya sira phar krethom
suri sira pharuke thom aphar ke ong kitab tadi tum paklang iklong lo la pen aparta kaprek kitab alu paklang iklong lo la ke council pen ke rap sini tum claim iklong lo la ke Tadi sir lah bangso alu thui kang tu ma kitab kang tu ke je TDP amai atun ke bunda pona kitab sai de lo ma mate kaprek la hawar amai pen chek lo mate la ni haloria amai la hai pen ke pangdum pen tong pak ni koi oi la puson kang pulong la hello ni tum materi mai pen ke paklang kitab tado ni tum hada kai ke paklang wer tum lam de la pen mai no la pen aparta non la mo pen pamar jong punoi mir tai ni punoi lai hu kitab do la met sang lai hu do la ke la met sang bang reprint kar bila met mai seng lo pen ke paklang cheng kitab lo la ke aprang ko asamis dak mesti paklang non rumana dak pen lar susi paklang long lo la bang solong pini kirilis kitab bang long ambong ke la bolong komaji jasemet badak dari kamamai pen kasih paduk pen paklang kitab rapak thom do la sonsi la long ria mai pen ke paklang kasih paduk pen paklang kitab do rat anu ba tadi sir nang li hin pen ke biang lo rat kan ke chuning di ji ko pesi chuning di ji lo la hello itu karbia la yong si itu makai yong si reng nangi pulotang ta itu malam bang wir vedat nangi lam reng lo ta sikhai ta reng onji la sila bang ke ni tum jasemet bori pon lo la met mai ke la lam ka pareng ji karbia lam ka pareng ji phansi jasemet ni tum klem pon lo non ta ni tum ka che pha teng te la aro tin ro pharo sido ni tum la karbia met mai aro la pen apar da long ria mai kre sido non namat la ka do ka ve phanta aro tin pen bang thom kep ave mun nai ta bang thom kep wang nai pusini tum aprang pen ka pachini mek do la bang song teng si kipnang an ke bang do ke dolo pining bang ke la pen la bolong ko ma ji ya hawar long pen dung raya rong pen nang situ dun ji phana tum pachuning rido la bang ke kwan tong wang kone pini ta penang do ke dolo sita pen abdolang la pen abdik dolang la ni niang bong kwan tong wang ine la bang tum ka do we ta thailong sar po tadi sir la pini anti ni peng lo la ni yang bong sir na itu mo ka dura ke dor de bu pila puson thek kolong masal no na mat ni tum kali sa so na bang thailong le mesen me et pen sila bang so asai non phan alon do jot karbila meta mai la thom ka ra thom mang deng bang thoke alon do jot pen sini tum chi thek lo la pen ke do ke thak ke cho ke yunas asap ka sik sa ka we ni tum mesen pen sila bang so thom ka ra thom la meta mai pi ni tum talon long lo Sir, nanti lah dari itu kitab along kami lah apa kita betul kita itu sebenarnya spring muka pun penangan mistake dulu ada itu masuk tak la hello lam bang ke tum karbia lam non ma ke language expert ko hedi la son bang itum long bang dure pik lang language ai na thui tum karbia bang phu tum kapur hi non anta la MA degree MA ang deng long kapur hi bang tan non anta welang non si inut bahini bag dolo sita la bang so nang ke chon chalang mala so ma si itu ma lam la dak ka pacho ame ka pacho la so spelling la so ko lo so bang si ke chok mala bang ke itum non mat klar dak ban itum non ta pu thip the la ama si itum keneng ye bang nang jam ke tok jam son man det mo itum along itum khai pe nong si karbia lama puthak degree kan bang dolo bote morni si itum la bang so bang ke pachok onji pusi itum ning ke thedo Guru tum sida me la school long sida me ba university long sida me la mena language pen cetok long la so puta mani tum sida me kapori pon do la seba long itu son la makai itu tami me thang alam lam ki pe subjects sida me ba school sida me la son la itu sida me la so along la council of sida me japon ki pidoni mate la so hormu kan ke ban de ji hang kapori pon la bang la son hello non mat itum Assam government pen itum nerkep ang dengan bangke karbialam than polong po polam do la pen pai aparta MIL bang letum 11 12 class anta itum non bat than polong lo la pen MIL dolo la pen ke nitum non pen update mata si amang do itum memorandum pidunji je karbiang long autonomous council ang dangan bangke official language karbialam deng nai athemale tum rong pen gewang karbi tum akapregalam thektes da karbialam pen le application mane kachuni rialo council pan ko pene PG pusitai tum karbia lampen tok long nang po la bang so kachuni ri ni tum memaro nam ta mention ponji karbiang long autonomous council la dangan bang ke la official language bang karbia lam deng nang po puni tum chuning ri ji la bang